Чӑваш кинематографийӗн пуласлӑхӗ пурах. Пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивальне йӗркелекенсем ҫакна ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Черетлӗ виҫҫӗмӗш фестиваль паян Ҫеҫпӗл кинотеатрта уҫӑлчӗ. Пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ 2015-мӗш ҫултанпа киноискусствӑра ӗҫлекенсене те, куракансене те пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Фестивале йӗркелекенсем ҫӗнӗлӗхсем тата кӗтмелӗхсем чылай пуласса шантараҫҫӗ. Конкурс программине пӗтӗмпе 9 документлӑ, 7 илемлӗ тата 2 анимаци фильмсем кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне конкурса кӗмен 12 картина тӑратнӑ. Курмалли, пӗлмелли вара кинофестивальте чылай пулать. Пӗтӗмпе кинофильмсене 18 номинаципе хаклӗҫ. Ачасене мультфильмсем кӑтартӗҫ. Кинофильм авторӗсемпе вара тӗлпулусем, ӑсталӑх класӗсем иртӗҫ.